Quitado el cliente en esta ocasión, trató de ponerle pegamento para poder pegar la llave. Lo único que hizo fue pegar las teclas. Esto vamos a tener que desarmarlo, partirlo de aquí a la mitad. Acuérdense nada más que el taladro y sale el pin. Una vez que sacamos los pines, extraemos el cilindro. Una vez ya sacado el magnesio, lo único que tiene que hacer uno es sacar ese pedazo. Como podemos notar, el muchacho lo trató de pegar. Y pues ya podemos ver, ya cuando tenemos la llave quebrada, una queda listo. Ahora lo único que tenemos que hacer es armarlo. Ya cuando está todo armado, nomás pruebas tu llave.